Y así es como está el fueguito. Ya hicimos el pequeño fueguito aquí. Le echamos la leña y un poquito de líquido. Y ahí prendió bien. Ahora vamos a ver qué podemos cocinar aquí en el fueguito. A pesar que la leña estaba un poco húmeda porque le había caído nieve encima, sí se prendió bien. Ahí se está quemando. Esta es una pequeña estufa, creo yo. No tengo el nombre bien seguro, pero sirve para hacer fuego, meterle leña y ahí hacer un poco de fuego. Y de este lado tiene una protección que debe de llevar en los 4 lados, pero le hace falta por estos lados. Vamos a buscársela a poner. Aquí encima podemos poner algo para cocinar. Si quisiéramos poner un pequeño sartén por ahí. Aquí anda un muchacho, ahí también dice, jugando un poco aquí entre la nieve. Aquí tenemos unas ramas de las que agarramos ahí un poco de leña. Ahorita la temperatura está más o menos a unos 45 grados. Por eso es que andamos aquí disfrutando un poco del ambiente, que está algo calientito. El sol está alumbrando muy bien, no hay nubes. Allá al fondo se puede observar un poco de nieve. Los árboles todavía no tienen hojas, falta un poco todavía para que se venga la primavera y les empiecen a brotar las hojitas. Aquí es donde tenemos un poquito de leña. De aquí es donde agarramos un poco para hacer el fueguito. Un poco de leños al estilo de allá de Guatemala. Vamos a llevar otro poquito, pero necesitamos unos que están más cortos para que puedan entrar bien allá. Si no, no caben bien. Aquí andamos realizando ahí una pequeña actividad ahí, haciendo un pequeño fuego. Esperamos que se la pasen bien, que disfruten de nuestros videos. Suscríbanse y dejen su like, dejen su comentario para que nosotros así nos motivemos y podamos seguir realizando videos. Aquí tenemos el líquido que le echamos ahí al fuego porque no quería funcionar. Como la leña estaba húmeda no quería prenderse, pero ahora sí ya se agarró bien. Ahora solo falta traer lo que vayamos a poner ahí en el fuego. Podemos hacer unos algodones ahí, con galletas. Aquí ella sabe cómo se llaman. ¿Cómo se llaman los que pudiéramos S'mores. ¿Ah? Se llaman s'mores. Oh, ahí está. Eso pudiéramos hacer aquí, ¿eh? Esto se llama haciendo un fuego entre la nieve. Se siente rico lo calientito.
Bueno, aquí vamos a dejar este video y esperamos que les guste. Y hasta la próxima.